السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنبيه الغافلين, tamam mu'tabor cóks, hás gorí añárar murubbi, koumor ruusa zará asón hítara. Yián tikkán Bangladecót tikkán aijja ekkán hóbor uçí aiccé, beca hoití beca important, beci aham ekkán hóbor. Tóile hóbor gánor mazé ki hoódde añára ekká cíkka zai. রাখাইনে safe zone চায় রোহিঙ্গারা, জাতিসংঘের কাছে R2P-র প্রত্যাশা। Rakhine state or mazé, Arkan state or mazé hás gorí safe zone sar Rohingya ókkole hén hoór. Kiyá buli hoilé United Nation or hañsé R2P r arzu goijjé, hítara dabi goijjé hén hoór. Rakhine safe zone, রাখাইনে safe zone চায় রোহিঙ্গারা, জাতিসংঘের কাছে R2P-র প্রত্যাশা, বিশেষ প্রতিবেদক, আপডেট সময়। Tóile Arkan state or mazé safe zone sar Rohingya ókkole United Nation or hañsé R2P r dabi goijjé hítara hén hoór. বাংলাদেশে 4 দিনের সফরে ঢাকায় পৌঁছেছেন জাতিসংঘের মহাসচিব অ্যান্টোনিও গুতেরেস। রোহিঙ্গাদের জন্য আন্তর্জাতিক সহায়তা বৃদ্ধির প্রচেষ্টায় এবং এই সংকটের প্রতি বৈশ্বিক মনোযোগ ও সমাধানের লক্ষ্যে বাংলাদেশ তার এই দ্বিতীয় সফর গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা রাখবে বলে আশা করা হচ্ছে। Tóile Bangladecór mazé 4 dinolla ze eggúa náki sófor goijjé United Nation or uggúa Secretary General Antonio Guterres híbaye 4 dinolla Bangladecór mazé sófor goijjé. Tóile Rohingya ókkololla international community r torfóttu ze eggúa náki musáada asé, musáada íba homai félaiyé dé, ar homaiyé dé híyanor mazé baráibolla hítara cesta goríbo. Yar baade Rohingya crisis ze eggúa náki Rohingyar mamala soler, mamala yíanoré hól goríbolla alomi babe international community re hítara buzáibo. Ar yían masala yían hól goríbol babote Bangladecór mazé sófor goijjé dé yían beca hoití beca aham buli hoiyé dé héndilla hoi zana zar. Yar baade aró hoódde, তাৎপর্যবহুল এই সফরে তিনি প্রধান উপদেষ্টা মোহাম্মদ ইউনূসের সঙ্গে শুক্রবার 14ই মার্চ রোহিঙ্গা ক্যাম্প পরিদর্শন করবেন এবং প্রায় 1 লাখ রোহিঙ্গাদের সঙ্গে ইফতার করবেন। Yar baade yíanor fozilot hás gorí, ze ekkán náki United Nation or Secretary General aiyér, yíanor beca hoití beca beinteha ki hoódde important dé híyan buzár. Yar baade ki hoódde Doctor Muhammad Yunus or loiyóre cúkkurbar din 14oi March or mazé Rohingya camp or mazé saibólla zaibó. Yar baade 1 lak Rohingyar loiyóre hítara boóiyoré iftari goríbo. Tóile 2017 সালের শেষের দিকে প্রায় 8 লক্ষাধিক রোহিঙ্গা নতুন করে বাংলাদেশে আশ্রয় নেয়। বর্তমানে 12 লক্ষ রোহিঙ্গা উখিয়া টেকনাফের 33টি ক্যাম্পে বাস করছেন। 2017 salor híkka prai 8 lak Rohingya notun gorí Bangladecór mazé asróy loiyé, sára loiyé. Tóile bortoman 12 lak Rohingya Ukiya Teknafor 33cán kemor mazé hítara asé hén hoór. 8 বছর অতিবাহিত হলেও আলোর মুখ দেখেনি প্রত্যাবাসন। অন্যদিকে রোহিঙ্গাদের মাতৃভূমি মিয়ানমারের আরকানে গত 2 বছর ধরে উত্তপ্ত জান্তা এবং বিদ্রোহী গোষ্ঠী আরকান আর্মির অভ্যন্তরীণ সংঘাতে। এমন অবস্থায় জাতিসংঘের মহাসচিবের সফর নিজেদের দেশে ফিরতে মুখিয়ে থাকা রোহিঙ্গাদের মাঝে নতুন আশার সঞ্চার করেছে। Tóile 8 bosór óigiyoi Rohingya mamala yían óiye dé, ehóno foijjonto honó doronor hól óde héndilla honó muk no dehé, dahá no zar, repatriation goríbolla honó ekkán dahá no zar. Híyar baade ki hoóde Rohingya ókkole nizor motherland, nizor bafdadar dinna decór mazé zaibolla goto bosór lóti zeggúa náki ki hoóde Mog bagi, terrorist, dhahait, kotola am goróiya, gura gara fuaindóre zulum goróiya, ki hoóde crime war goróiya, endilla ziín Arkan Army buli hoiyóre nam diyé, báca Mog ziín asé, iínor dormiyanot de, Bormar ki hoóde military dormiyanor mazé zeggúa náki ehón maramari soler, híyanolla buli Rohingya ókkole hono hóbor aijjó nizor decót zaibolla hono doronor hono kissú no dehér. Tóile endilla hálotor mazé United Nation or ki hoóde ziba uggúa híbar sófor goijjé dé yíanor mazé Rohingya ókkole ekkán notun goríyoré ekkán ki hoóde rasta dehér hén hoiyóre buzáito sar. রোহিঙ্গাদের প্রত্যাশা 2005 সালে জাতিসংঘ সাধারণ অধিবেশনে অনুমোদিত Responsibility to Protect বা R2P বাস্তবায়ন সম্ভব হলে রাখাইনে ফেরার পথ সুগম হবে। Tóile Rohingya ókkole acá edde tamanna gorédde ki buli hoilé 2005or mazé United Nation or mazé uggúa resolution ki hoóde fac óiye, zibáre ei Responsibility to Protect otóba R2P buli hoó zeggúa náki giyé óiye, híbar mazé ei ain híbar mazé ei Rohingya ókkol repatriation óibo de híyanor mazé dahá zar. Tóile গণহত্যা প্রতিরোধ বিষয়ক জাতিসংঘের প্রাক্তন বিশেষ উপদেষ্টা ফ্রান্সিস ডেন এর মতে, আন্তর্জাতিক প্রেক্ষাপটে সবচেয়ে শক্তিশালী এবং প্রতিশ্রুতিশীল উদ্ভাবন হলো R2P। Tóile héndilla ki hoó de, genocide ore ruké de héndilla dhoilla bodhoilla moudu ziín asé, íinore hás gorí tulí dóijje de híba óilde advisor, United Nation or advisor, yar age accíl de advisor zibá Francis Der híbar mote, tóile international community loiyóre uggúa sokto uggúa ki hoó de committee bandíyore ei R2P r matahade Rohingya ókkole Rohingyar bafdada dinna decór mazé fathaibolla uggúa ki hoó de torika asé, hén hoiyóre buzar. গণহত্যার ভুক্তভোগী রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীর একজন হিসাবে R2P র বাস্তবায়ন সংকট সমাধানে রোহিঙ্গারা ভূমিকা রাখতে পারে বলে মনে করছেন Rohingya Advocacy and Awareness Association এর প্রতিষ্ঠাতা ও যুব অধিকার কর্মী মুজিব খান। Tóile héndilla genocide or ei buktobugi, genocide háiye de héndilla uggúa Rohingya koumor ekzon, zibáye R2P r matahade nizor decór mazé zaibolla sar, yar baade ki Rohingya mosola yíanore hól goríbolla ze uggúa naki dhoilla bodhoilla ham gorér, héndilla uggúa Rohingya Advocacy and Awareness Association buli hoiyóre uggúa hítara dol banaiyé. Tóile dol híbar ei ze uggúa naki young uggúa hoccá fua, tóile híbar nam óilde Mujib. Íbaye hoódde, আমরা রাখাইনে নিপীড়ন নির্যাতনের শিকার হয়েছি। আমি আশাবাদী, জাতিসংঘ যদি আমাদের মানবিক পরিস্থিতি বিবেচনায় রেখে আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের সহায়তায় R2P বাস্তবায়নের উদ্যোগ নেয়, তাহলেই আমরা ফিরতে পারবো। Tóile Mujib Kane hoódde ki buli hoilé, añára Arkan state or mazé Mog Bormar dhoilla bodhoilla zulum nirjatonor cíkar óiyi. Yar baade añára acá gorí de híyan ki buli hoilé, añárare insaniyotor halotor uore, ei insaniyotor ei nozoror mazé saiyóre international community zará asé hítara R2P r matahade añárare añárar decór mazé nizaibó héndilla buli hoiyóre híbaye nizor acáre zahér gorér. Tóile জান্তার সাথে যুদ্ধ করতে থাকা আরকান আর্মির সাম্প্রতিক বিবৃতি বলছে, রাখাইনে প্রায় 14টি শহর এখন তাদের নিয়ন্ত্রণে। রোহিঙ্গা অধ্যুষিত অঞ্চল হিসেবে পরিচিত রাখাইনের মংডু, বুথিডং, রাতিডং যুদ্ধ অবস্থা বিরাজ করছে, যার প্রভাব পড়েছে সেখানে বসবাসরত রোহিঙ্গাদের উপর। Tóile military janta zibá asé, hítara loiyóre héndilla larái gorédde Arkan Army, ei bortoman situation or mazé halot ibár uore héndilla Rakhainor 14 wán cóor, hás gorí town or mazé, ze ekkán naki Arkan Army hítara kobzar mazé loiyé buli hoór, hás gorí ín beggún Rohingya ókkolor zaga, héçe bútore Mongdu asé, Butidong asé, Ratidong asé, tóile héndilla dhoilla bodhoilla zagar mazé Rohingya ókkolor uore Moge nozordari baraiyé. এমন পরিস্থিতিতে R2P পাশাপাশি রাখাইনে রোহিঙ্গাদের জন্য safe zone, অর্থাৎ একটি নিরাপত্তা কাঠামো তৈরির বিকল্প নেই জানিয়ে রোহিঙ্গা নেতা মোহাম্মদ জুবাইর বলেন, সেফ জোন নিশ্চিত হলে আমরা এখনই দেশে ফিরতে প্রস্তুত আছি। Tóile endilla halotor mazé R2P r facáfaci endilla Rohingyalla safe zone, yar bade ekkán ei ki hoó de uá, insán ókkole cánti goríyore tái fare de héndilla ekkán zaga banai dibolla international community r hañsé dabi gorér Rohingya neta Muhammad Jubaire. Tóile বুধবার 12ই মার্চ প্রধান উপদেষ্টা প্রেস সচিব শফিকুল আলম জানান, জাতিসংঘের মহাসচিবের এই সফরের ফলে রোহিঙ্গা সংকটের বিষয়টি আবার বৈশ্বিক আলোচনায় আসবে বলে মনে করে সরকার। Tóile buidbar 12ই March ei chief advisor or zeggúa naki press wing asé, ei Cófikul Alom híbaye zanadde ki buli hoilé, United Nation or zeggúa naki ugathá aiyér, ei ibá sófor goríbo de híyanor mazé ei Rohingyar zekkán naki crisis soler yián fura duniyar maincór samne abar nua gorí uçí aibó buli híbaye acá ummid gorér. Tóile bái, yián hóbor eddúr, tuáñra buzí faijjó buli acá gorír. Aijjar hóbor yián Munazzamar